Tuir informasaun husi polísia katak suspeitu EDF ho nia kolega na'in-tolu iha tersa tuku 2 madrugada tama iha sidadaun xinés ida nia loja iha área Fomento 3, suku Comoro, postu administrativu Dom Aleixo, kaer sasán kro'at, hodi ameasa no kesi metin sidadaun xinés na'in-rua, nu'udar feen ho la'en, hafoin suspeitu sira foti osan ho valór 600, korrente mean no mutin, kadeli, telemóvel Samsung. Sorte aat ba suspeitu na'in-haat ne'e, tanba komunidade balun hetan ikus mai duni tuir suspeitu na'in-haat, no suspeitu EDF konsege hetan kapturasaun husi komunidade, no entrega ba Polísia Eskuadra Dom Aleixo hodi loke prosesu investigasaun. Tony nu'udar família vítima haktuir bainhira kazu ne'e akontese nia família kontakta ba nia, maibé bainhira nia to'o iha fatin akontesimentu suspeitu sira laiha ona. Pertama kejadian saya sih nggak tahu, cuman dapat dari telepon kakak di kamar suruh, katanya ada masalah dikit di Fomento. Jadi kita langsung berangkat pakai mobil ke sana. Iya, habis itu sampai di sana pintu kebuka, perampoknya sudah lari keluar. Perampoknya sudah lari, terus dikejar polisi. Habis itu kita cuma masuk ke dalam. Terus yang korban itu sudah terikat, tangan kaki sudah terikat. Itu di kamar sudah berantakan semua. Kalung, gelang, emas semua hilang semua. Oh. Sama uang cash ini ada 600 lebih. Terus yang di laci, yang toko punya semua habis. Kalau dihitung total semua sih, kalau jadikan uang ya, iya, iya, hampir 13.000 lebih. Hafoin submete ba prosesu investigasaun, derrepente de'it suspeitu halai sai husi eskuadra polísia hodi halai tun ba área Lurmata, no polísia duni tuir suspeitu maibé la konsege kaptura, tanba suspeitu halai subar an. Ikus mai rona fila fali informasaun suspeitu refere nia paradeiru iha rezidénsia área Kakaulidun, Polísia Nasionál Servisu Investigasaun Kriminál to'o iha Kakaulidun, maibé suspeitu konsege halai sa'e ba foho leten Golgota. Polísia duni tuir hodi tiru ba loro leten atu husu suspeitu entrega an, maibé suspeitu la koopera. Daudaun ne'e polísia asegura suspeitu nia feen kaben hodi husu informasaun. Maske suspeitu halai, maibé polísia promete sei kontinua buka tuir nafatin suspeitu atu bele halo kapturasaun. Napoleão Xavier, GMN.